Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kito kini di Sungai Lareh, Lubuk Minturun, Padang, di kandang jawi milik Afrizal. Nah, siko banyak jawi. Ada kandang, ada sebanyak 60 ekor sapi yang dipelihara kelola dek Pak Afrizal. Nah, tu Pak Afrizal lagi sibuk. Nah, bisa disaksikan sapi jantan semua. Ini sapi yang diproduksi untuk korban tiap tahun. Ini, nah, makannya ampas tahu. Habis ampas tahu. Sampai ampas tahu juo makan jerami. Jerami kering. Nah, cubo lihat. Jerami dia makan. Nah, Pak Zal. Nah, wawancara teh, Pak Zal. Nah, mak, mak. Nah, Pak Zal. Pak, berapa ekor jawi Pak Zal sini semua? Sekarang, Pak? Ya, ini? Ya. Oh, 60 ekor, Pak. 60 ekor. Ya, Pak. Bilo rencana ko dijua liak? Di Raya Haji, Pak. Raya Haji. Kini berarti berapa bulan Pak Zal? Hampir setahun ya? Hampir lebih kurang setahun, Pak. Nah, dulu hargo bara dulu babali Pak Zal? Hargo 96 sampai 10 juta, Pak. 96 sampai 10. Satu ekor. Satu ekor. Nanti hargo jualnyo bisa mencapai 15. 15, 15,5 sampai 16. Nah, kan tabayang, bisa dibayangkan berapa keuntungan yang akan diperoleh oleh Pak Zal ni, usaha suami istri Pak Zal ya? Suami istri, anak. Awak sen karajo kan? Iyo. Nah, jadi cuma pekerjaan ini, usaha apa ni ndak gampang. Ini butuh kesungguhan serius. Sebenarnya ini usaha anti masa corona. Ndak ado kan corona, Pak Zal, ya? Iyo, ndak. Nah, ndak ado corona, ditahan ekonomi Indonesia. Kalau iko ko yang dikembangkan. Nah, cuman kita ndak berapa banyak orang yang seperti Pak Zal ini di negeri kita ini. Kalau mau berusaha seperti Pak Zal ni, alhamdulillah luar biasa hasilnya. Nah, Pak Zal cerito nah saketek, apo-apo se usaho Pak Zal untuk bagi makan, apo se bagi makan ni, Pak Zal? Bagi makan pagi, Pak, diagiah ampas tahu. Sore hari, siang jam 12 sampai jam 2, jam 3, agiah jerami. Habis tu dibuangan kotorannyo kalua. Habis tu diagiah jerami, agiah minum, habis minum langsung diagiah jerami baliak. Oh, agiah jerami baliak. Iyo. Saikua sapi tu, ampas tahunyo satu apo, sakaleng cat tu? Untuk saikua, setengah kaleng cat lah, Pak. Untuk Setengah kaleng cat, ya, sekitar 5 kilo tu nak, 3 kilo, 4 kilo ya nak? Ya, itulah, 5 kilo, 6 kilo lah, Pak. Ha, tu jeraminyo untuk jerami tu saikua apo? Jerami bara banyak? Kalau jerami enam kabek, enam ikat tu lah untuk apo, untuk sabanyak tu. Sekadar untuk jawi, 20 ikua jawi. Jadi ndak ado makan rumpuik tu kan? Ndak, Pak. Jerami kering, Pak. Jadi ado pauk ado kaki, ado usaho ado rasaki nah. Iyo. Ado udo ado laki. Iyo. Ha? Ado kudo ado jawi. Ado jawi. Selamat. Tahinyo, tahi jawi tu kan. Kotorannyo. Ah, ciritnyo juga bermanfaat ya, Pak Zal, ya? Ya, dijadikan untuk pupuk bungo, pupuk kabun sayuran. Bajua lo tu kan? Bajua, Pak. Bajua lo. Bara karuang sahari ko pupuknyo jua? Produksi pupuk ciritnyo bara sahari? Sekitar 13 karuang sahari, Pak. 13 karuang, bajua sakaruang sahari bara? 10.000. 10.000 kali 13. Ah, 130. Tu nan balian ka ampas tahu. Jadi pembalian, penjualan ciritnya ini untuk makannya kan? Iya. Dari kita untuk kita, kan? Ah, jadi jawi, jadi para pemirsa, jawi ko ndak makan rumpuik doh, ciritnyo makan baliak. Iyo. Ah, ciritnyo ko dibalian ka ampas tahu. Nah, iko batua-batua cadiak. Ibarat caro kampuang tu, kabek padi jo daunnyo. Ah, betul. Ah, jadi, nah, karajo nan penting, kemauan nan penting. Kemauan, kemauan, yakin, asa ado mau, insya Allah ado rasaki. Nah, nan banyak ndak muah. Pamaleh. Pamaleh. Nah, iko Pak Zal ko dalam satahun ko 300 juta gaji mah. 300 juta, coba bisa kita hitung. Bisa kita hitung. 25 juta gaji sabulan. Iya. 25 juta gaji sabulan ko. Demikian saja. Ya, ndak talawan dek golongan ampek jadi pejabat awak. Jadi pejabat awak kalau ndak korupsi, ndak banyak pitih dah. Ya, ndak ka dapek gaji model Pak Zal ko. Kadang-kadang anak pertanian apo, Pak, anak dinas peternakan Unand, siko PAM nyo ko, siko penelitian nyo. Anak petani Unand tampek baraja, ya. Iya. Jadi, kalau ado yang mau baraja, Pak Zal batanyo-tanyo, kan lai namuah bagi rasio, kan? Oh, namuah. Manunjuakkan, kan? Bagi, Pak. Bazakat lai gaji ko? Insyaallah lai, Pak. Lai bazakat, bazakat engkau satiok tahun? Bara kalua zakat? Itu kadang 5 juta, Pak. Oi, luar biasa, ya. Mudah-mudahanlah, yo, itu, Pak Zal. Itu. Zakat dikaluakan, Pak Zal, sahinggonyo rasaki datang dari Allah. Iya. Wak agiah lo hak Allah. Demikian sajo. Mudah-mudahan video ko bermanfaat untuk awak basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat, Pak Zal.